To uopšte nisam očekivala. Ali to je nemoguće, kažu zečevi. Nije sama, ne mogu da shvatim, ali tako je. Ko zna, možda to i nisu bili baš pravi zečevi. To bi već nekako razumjela. Jedino su izgledali tako kao zečevi. Jesu li to bili zečevi ili nisu? Imali su duge uši, rep, zadnje noge duže, a prednje kraće. To sve govori da su ipak bili zečevi. Čudi me da me nisu rastrgali na komade, a vikali su ne možeš da pođeš vikali. Idi molim, totku zečevi mogu da viču. To ni jedne knjizi nisam pročitala da zečevi mogu da viču. To si ti predvidjela, možda su to bili lavovi. Ma kakvi lavovi, šta ti pada na pamet, otkud ovdje lavovi, to su bili zečevi. Molim te, Sovo, pomozi mi, iz stana me istjerali, a nemam kome da se požalim. Ti onako ne voliš zečeve. No i Maček ih isto tako ne voli, on tu u blizini stanuje. Otići ću k njemu. More nešto, mislim šta ako svi zečevi počnu da viču. Šta ćemo onda? Umrijet ćemo od gladi, eto šta ćemo. Sobo, ne ljuti se, ali ne smijem da gubim vrijeme. Moram da požurim, ne smijem da gubim vrijeme. Doviđenja. Doviđenja. Zečevi. Hvala. Stani, da ju slikam. Sačkaj ti, vidi.